Los no peb hnub no peb tsis tau nplej li ntshe peb tej nplej fab fab li los. Xyov, nplej fab kav liam quaj. Me Paj Huab thiab me Paj Nag, mus hais koj niam nej tuaj pauv wb zog thiab os, tuaj pauv me Hmoob Ci wb zog thiab os. Tuaj tsis tuaj nrwb tham thiab. Tau siab na, puas muaj nkauj li yog? Muaj xwb. Wb mus teb los nej mus dab tsi los? Peb tuaj ncig ntawm txoj ntawm nej zos no xwb. Ob tug muam, neb mus dab tsi os? Wb mus teb los xwb os, nej tuaj mus li no nej puas muaj tus tso? Peb muaj kawg, peb muaj ib tug phauj peb tseem xyov tsis pom lawv tsev tsis tau paub. Phauj Ais no. Lawv nyob ze peb mas. Nyob ze nej los nej paub? Paub kawg. Paub ces coj pais saib los. Pais laib mas. Cov tij laug, ib pliag los saib peb tom tsev thiab os. Li ntawd. Es nej puas caiv os? Tsis caiv los pem no. Nej puas caiv? Tsis caiv, los pem no tus me tub. Ntxhais, muab kom tug pem koj, muab tug me tub los zos. Cov me tub, nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob nram nroog tuaj na. Nyob nram nroog tuaj. Zoo kawg mas. Ntxhais, ua no zov, nqa tog rau me tub nej zov. Pais mas. Es peb nyob dab tsi xwb os? Peb nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb los? Nyob liaj teb twb ua tas los? Peb twb ua tas thiab. Cov me tub, nej tuaj no nej tsis muaj txheeb ze nyob twg cov me tub? Peb muaj mas, peb muaj ib tug phauj nyob ntawm no, tab sis peb tsis paub xyov tias nws lub tsev nyob twg na. No peb thiaj tsis paub pais xwb os, peb txawm los yuav los nug neb no na. Nyob qhov twg a? Phauj Ais los? Ces nej lam tsij nyob, kuv pais ncig seb pliag kuv mam los. Li ntawd mas, peb tsis pom qab ces ib pliag me ntxhais mam coj peb mus laib mas. Li ntawd nej tsij nyob no kuv pais ncig seb nram ib pliag mam los. Me ntxhais, coj kuv me tub no pais zuag zuag tiam los ua mov noj. Peb pais saib phauj no. Niam hlob, no yog koj cov me tub me ntxhais, cov tub tuaj los saib koj no. Los tsev cov me tub los. Nej puas caiv os? Caiv, los tsev. Puas caiv phauj? Caiv, los tsev. Muab tso no nej zaum. Phauj, ntev kawg no tau tuaj saib nej, neb ua dab tsi os phauj? Yog wb ua noj tus niag nroj peb npleg me ntsis rau dig thiab nyob hnub ub hnub no tsis ua dab tsi thiab me tub. Nej dob tiav thiab? Ua tiav lawm thiab os. Phauj, muab taug los nrog peb zaum no mas, nrog zaum sib tham no. Es me tub, es nej ntev ntev no phauj tsis tau tuaj saib nej lawm, phauj tsis paub nej cov me nyuam lawm, nej yog tus dab laug dab tsi thiab dab laug dab tsi tub na? Phauj, kuv yog dab laug Tsav Nraug tus tub hos, tus ntawm no yog es dab laug Neej Kaub tus tub hos, tus ntawd tus phooj ywg wb yaum tuaj xwb os. Nyaj nej tsis muaj mob li cas thiab os? Phauj, peb nyaj tsis muaj mob cas, nyuam qhuav tuaj nram zos tuaj ces nyaj kuv niam peb tsis muaj mob cas thiab os. Ntev no kawg lawm nej tsis tuaj saib phauj, phauj twb tsis paub nej cov me nyuam. Phauj, twb peb tseem kawm ntawv thiab, ob peb hnub no tsis tau khoom tseem kawm ntawv ces peb nyuam qhuav xeem ntawv tas ces peb thiaj tias tseem tuaj saib koj no na. Los kuv tsis tuaj los mas, nej cov me nyuam ib tug hu cas ib tug hu cas os? Li ntawd kuv lub hu tias Muaj Hmoo no hos, tus ntawm no Koob Meej os. Tus tom no npawg Kab Txwv na. Npawg Kab Txwv na. Zoo kawg mas. Peb cov peb tsis tuaj saib phauj thiab os. Nej twb tsis tuaj saib phauj li, phauj thiaj tsis paub nej cov me nyuam sawv daws li os. Mam li nug phauj, mam li nug thiaj paub. Tsis tuaj, tuaj saib phauj, tuaj tham cov ntxhais hauv zos no thiab tuaj saib phauj thiab os. Yog tias tuaj nyiam raug ces yeej yuav tuaj tas li. Mas nws hauv peb zos no yeej kuj muaj peb tug ntxhais kuj zoo phim ua nyab kawg li thiab os, nej tsis tuaj saib seb nej puas nyiam na. Phauj, nej lub zos no muaj pes tsawg yim nyob thiab os? Peb lub zos no kuj muaj coob thiab mas me tub, niag zos toj toj siab tsis muaj peb plaub caug tawm yim li thiab os. Zoo kawg li os. Nej nyob es kuv pais tom tsev os. Li ntawd mas ntxhais, mus tuaj nawb. Ntawd, phauj, nej nyob es kuv pais nrog koj pais tom lawv tej. Nrog me tub nyob, kuv mus ua hmo peb noj. Zoo nkauj li nej, puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau, tab sis peb sib txheeb ze xwb txhob hais koj. Txheeb ze yuav tau thiab sib hlub mas. Los hais ntawd no, es peb yog neeg txom nyem xwb, ces koj nyiam puas pom zoo peb ua nej tus nyab os? Yog, qhov txom nyem xwb, tsis muaj npa has rau peb li os. Los hais ntawd no. Tsis muaj. Los li ntawd ces mam li tos saib mus. Tub nkawd los noj mov. Aw, li ntawd, los noj mov. Los. Noj mas niam. Noj mas los. Noj mov. Noj mov. Noj mov no me tub, peb tsis muaj tsi noj li los noj, noj mov tej zaub tsuag li xwb na. Zoo kawg phauj. Qhov no neb tus me nyuam mam tuaj los tsis muaj tsi noj li na, lam noj mov dej xwb na. Zoo kawg. Tsis noj muaj hmoo, es tsis muaj tsi noj lam noj. Zoo kawg, kuv ces tsuas muaj koj ces kuv yeej noj qab os. Los lam noj na. Noj kawg. Cov nrog no qab tiag tiag li phauj, noj mas tsis ncauj tiag tiag. Twb tsis qab mas tub, peb niaj hnub niaj hnub no dhuav lawm twb tsis qab, peb niaj hnub no heev heev twb tsis qab os, tsis muaj tsi noj lam noj xwb os. Qab kawg, nram peb twb tsis muaj cov ntsuag no noj, xav noj twb tsis leej noj li lawm phauj. Ho yog peb lam noj mov zaub dab tuag xwb os, txom txom nyem tsis muaj tsi noj, me tub lam noj. Noj cov niag ntsuag no xwb ces niaj hnub no twb tsis qab li os los noj. Noj mov mas kab twm, noj mov, noj mov rau. Noj na ob tug me tub, los noj peb tsis muaj dab tsi noj los noj. Noj koj. Phauj, neb noj phauj. Noj tiag mas me tub. Tso phauj. Noj tso, tso, tso tsis plab na. Tiag mas me tub. Tiag tso mas. Nej mam pais na. Li ntawd nej mam rov qab na. Neb tuaj ob tug me tub. Li ntawd phauj, neb mam nyob saib phauj thiab na, mus peb noj mam rov qab tuaj saib neb os. Peb cov ntxhais hauv zos no los kav tsij rov qab tuaj saib phauj os mas. Phauj, ces yuav tuaj los nrog kuv thiab na. Ua li mas, nrhiav ib tug rau koj thiab, kav tsij tuaj saib phauj, kuj mam nrhiav ib tug rau koj. Ntawd peb pais tsev os. Ntawd phauj, peb pais tsev os. Nej tuaj cov me tub, ntim pob mos qhuav xwb mus nej tuaj na. Cem me cov nruas cem tag. Thiab mus seb puas yog ua cas peb mus. Ua cas koj tsis tau noj, koj xiam xwb na. Me tub, koj los los? Los. Niam, muab phauj los pob su no mus tiag. Phauj los ntim su rau koj? Phauj los ntim ib pob su thiab. Niam, mus npliab mas dab tsi na? Mus kiag thaum nrog phooj ywg sib txov as. Los tas li xwb. Ntuj, niam cas tsis cia los nrog koj ua lwm hauv tsev li os? Nrog phooj ywg sib me. Mus kiag koj ua dab tsi na? Koj lab mus, niam loj lab deb koj tsav kiag. Los tas li xwb tsis. Kuv muaj peb lo lus xav nrog koj tham. Tham tsi me tub, tham tau mas. Twb yog kuv nyiam phauj tus ntxhais. Tus ntxhais no? Yog mas niam. Me tub, tsum kiag na, phauj lawv pluag li pluag, quav li quav, yeej txom txom nyem na. Niam tsis pub yuav kiag li os. Niam tsis pub yuav tseem yuav, kuv tsis hlub nyab. Koj yuav ces muab koj xa pem toj siab me tub. Kuv yeej tsis pub yuav kiag li hos. Koj mus yuav tus nyab ne pluag li pluag, txom li txom nyem, phauj tus ntxhais ntawd kuv ib txwm tsis nyiam lawm, kuv tej vaj tej tsev no tej khoom no ntau tag no tus nyab ne yeej los muag tsis laib kuv tej khoom no li na me tub na, tsum kiag. Kuv twb tos koj yuav nyab los kuv thiaj tau nyob thiaj tsis tau muag tej khoom no. Niam, neb kuv xav tau qhov twg tsis ua yam kuv hais, ua tsis tau yam kuv ntshaw ces neb mam nyob. Koj twb tsis yuav tus kuv nyiam, kuv tus phooj ywg, tus phooj ywg haj yam muaj. Tej tub no hais yeej tsis mloog tsis tsim txiaj kiag li me ntxhais na. Mus yuav txiv mus xaiv Hmoob mas xaiv tus kom zoo kom muaj na. Niam, hais txog ntawd xwb, kuv tsis muaj kuv tus muaj nyiaj os, cov muaj tshaj peb, lwm hnub kuv mam nyob tsev xwb. Tus me tub no ces tsis mloog lus yeej hais tsis tau kiag li, kuv tus me ntxhais kav tsij xaiv tus kom zoo kom muaj nyiaj na. Niam, tsis tas cia siab koj tus tub li, kav tsij cia siab kuv xwb mas. Ces kuv tus muaj tuaj saib puas nyiam yom. Ab tsis nyiam los koj yuav kiag ha, kuv yuav tsis tau koj yuav. Niam, kuv tus phooj ywg ntawd muaj muaj, tseem muaj tshaj peb, muaj tsheb muaj tsev, zoo zoo ho, yuav tau nws zoo zoo ho. Ces kuv hu nws tuaj, ab tsis nyiam koj yuav tiag, yuav kiag yuav. Xwb, kuv tus aib los tuaj na no. No, li ntawd los, li ntawd uas tuaj tam sim no. Yog tuaj los, tuaj los me ntxhais. Los los, los no. Tuaj los. Nej mam tham nej. Koj tus tub ces yeej teev ncauj los kiag no zaum tom no kuv muaj lus rau koj tham me tub. Muaj tej xaiv tus nyab zoo mas sawv mus ntawd li. Los los kiag tam sim no los zaum tom no kuv muaj lus rau koj tham. Koj, xaiv tau tus nyab no, koj los yuav tus no thiaj li zoo na, lawv niam thiab txiv lawv zoo, lawv muaj nyiaj muaj tsheb muaj khoom zoo tshaj peb me tub. Yuav tus no thiaj li. Ntuj, kuv niam, muaj los twb tsis yog yus li os, es yuav tus txom nyem los yus hlub ces yus sov siab dua kuv niam. Nej tej tub ces hais tsis tau li os, peb tus phooj ywg no zoo li zoo na. Me tub, muab tsis ka kuv niam. Tus tub na yeej hais tsis tau kiag li tiag. Ntxhais, koj txhob me siab, kuv yeej hais kom tau kuv tus me tub no yuav koj. Ces kuv tuaj ntev kuv tau tsev. Npawg, hnub no koj ua tsi thiab? Koj nyob koj puas khoom lub pais rov qab pem toj siab dua? Khoom ces seb koj puas npaj khoom tsis npaj khoom ces wb pais kiag ha. Ua cas koj maj los npawg? Koj maj pais los? Twb yog kuv niam tsis pub kuv tham kuv tus nkauj yog phooj tus ntxhais pem pem na. Pais. Li ntawd txhob me siab, muaj tsi mam sib pab. Npawg, tos tsis tau los. Kuv lam tias wb sib txheeb ze xwb os, cas koj mus tau npaum no hnub koj tsis tuaj li os? Ntxhais, koj muab quaj tsi na? Yog twb kuv nco muaj muaj kuv quaj xwb yom. Txhob quaj, txhob quaj, cov ib txom txom nyem lawv pom pom zoo yuav me ntxhais, lawv meej, tham koj xwb los lawv yog neeg muaj neeg zoo xyov dab laug lawv pom pub es twb yuav koj, kav liam txhob quaj quaj, txhob quaj quaj no los tham mus seb es tub puas ho nrog koj tham ntxiv mus los tsis nrog koj tham ntxiv mus los puas chawj, tsam lawv wb txom txom nyem lawv tsis pom zoo yuav wb es tau koj mus ua lawv nyab los lawv tsis hlub koj no. Tuaj koj phauj. Tuaj koj. Npawg, li ntawd kuv nrog koj tuaj txog no ces kuv pais tom kuv tus nkauj na. Pais ib pliag rov qab los tom no. Ib pliag kuv rov qab los na. Pais ib pliag rov qab los tom no na. Koj paub tias kuv mus tau mus rau hnub, kuv nco koj npaum cas li os. Los kuv los yeej nco koj ib yam thiab no. Tab sis, tab sis, tab sis dab tsi? Twb yog kuv muaj peb lo lus nrog koj tham xwb. Phauj, kuv coj pab nag mus ua si pliag mam los. Mus mas me tub, mus tsuag tsuag los na. Koj puas hlub kuv thiab? Koj tsis paub tias kuv pais ntau tau hnub npaum no lawm ces kuv twb tsis tshaj li os. Nws yog koj ib leeg xwb na. Kuv los tsis nco koj thiab mas. Yog tias koj hlub kuv tiag no, yog tias koj hlub kuv tiag no, kuv muaj dab tsi hais koj puas laib os? Paj Nag, yog tias koj hlub kuv tiag no, Twb yog kuv niam kuv tus muam nkawd tsis pub koj na. Twb yog kuv tus muam thiab kuv niam nkawd tsis pub kuv yuav koj, nkawd hais tias kom kuv puas yuav kuv tus muam ib tug phooj ywg no, kuv twb tsis nyiam li, kuv yuav ua cas? Los muaj hmoo, los muaj hmoo, yog tias koj nyiam lawv tsis puas zoo. Ces saib koj puas hlub kuv tiag, yog tias koj hlub kuv tiag ces koj puas kam nrog kuv khiav xwb? Kam kawg mas muaj hmoo. Tuaj los? Tuaj kawg. Los tsev no. Nej puas caiv? Tsis caiv, los tsev no. Koj me pab tsis tas, me lawm es pais xov tas tej nyuam qhuav nyob ntawd xov mob tsi. Neb tuaj no neb lam tuaj no neb muaj dab tsi os? Twb yog tias neb nco koj neb tuaj. Tuaj tiag mas. Tsis tiag mas. Txhob dag, tsis nyiam tsis hlub peb tiag, txhob dag peb muaj siab. Tsis tiag mas, yog hais tiag xwb. Leej twg neb tuaj? Npawg Muaj Hmoo tuaj. Tam sim pom Muaj Hmoo no. Twb yog Muaj Hmoo tuaj, kuv twb xa Muaj Hmoo pais pom phauj lawm kuv mam los nrog nej no. Muaj Hmoo lam tuaj los tuaj muaj dab tsi os? Twb yog tias Muaj Hmoo neb tsis kam Muaj Hmoo yuav Muaj Hmoo tus hluas nkauj los, Muaj Hmoo thiaj tuaj. Muaj hmoo lawm es twb sib sib txheeb ze es lawv twb tsis pub sib yuav es, ua li koj wb no es koj nyiam lawv ze haj yam ces os, haj yam tsis ua, haj yam tsis pub sib yuav. Txhob tu siab, kuv niam lawv yeej tsis ua ntawd, kuv niam lawv yeej cia kuv yuav tus ib yam kuv nyiam xwb. Puas tiag mas? Tsis tiag mas. Muab cab los tsev na, tsis pub yuav li, yuav cia yuav kuv phooj ywg. Cab li cab kuv mas. Ab, cas ob niag me nyuam ntev tas npaum tsis txawj los li ne, mus rau qhov twg lawm tsis paub los li tiag. Koj nrog niam, nyab tsev zoo no xwb ntuj ntuj yuav cas. Tsis zaum, kuv tus me tub ntawm qhov twg na? Koj nrhiav qhov twg los? Tuaj nrhiav koj mas. Tuaj nrhiav koj mas. Koj tuaj los na. Kuv tuaj pem phauj los thiab no cas na. Tuaj mus ua cas? Tuaj tsis pub yuav na. Thiaj mus tsev. Ob niam tub no txom nyem pluag tuaj mus no. Thaum ub na, nej pluag li pluag txom li txom nyem na, kuv twb tsis pub koj yuav na, pluag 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 tuag kuv na es yuav niam txhob hais koj mas. Tus kiag na. Lub suab nkauj no hu los ntawm lawv. Mog, wb txom txom nyem lawv twb tsis pom zoo yuav ces kav liam. Niam, me ntxhais sib tso tsis tau. Kav liam me ntxhais.